Jag nu min uppväxter i Ritvik så har vi haft kreatur. Vi har alltid haft en kreatur. Da jeg var smadronker så hadde vi en toneit og svin. Sei har vi alltid haft. Og vi har haft fuglar, vi har haft kraker, hjaltakraker. Vi har haft dunner og gas. Og vi har haft sei alltid. Og hva annet. Så har vi haft papagøyker, trutjar. Vi har haft kaniner. Vi har haft forskjellige slø av mus, eller sort. Gerbil, det var ønskånd. Gerbil. Hva annet? Kjetter. Ja, kjetto. Vi har haft tver kjetter. Hund har vi haft. Det har alltid haft en rikva dyren. Og en 12-15 sier alltid. Og jeg skal si der til at ikke et øyneste av alle dyrene vi har haft alt mot liv her vi homoseksuelt. Altså ikke et øyneste Så tid som forsværer homoseksualitet råkner vi tid av samme folk som også er nok der god og tror vi i familie vi dyrene. Vi ment opp etter ånden skap okken, vi bare kommer fra ånden. Jeg vil spørre deg om hvordan det blir til at det er bare menneskene som finner på sånne lort. Ja. Hvor at ikke finnes det mellom dørene? Kan du si meg til? Jeg vet at de har krak og østen. Vi har haft piser. Alla möjliga piser av fuglum. Allt har vært i ordan. Allt har vært i ordan. Først er det øyneste 8 dyr. Ongen hannur hefur stund en annan hann inn i endatarmen. Ikke øyn. Ongen hon hefur emast oppi at er i hon. Og atlott en unga tjona er i hon. Så bort det døyren ikke, skal jeg si der. Altså, hatt er naturligt, hatt er logisk, hatt er fullkomliga i møte naturene. God til å skapa det gamle. Men nok det du tar, så sørst du ikke på det som en skapning. Du var slett ikke hva du erst en gang. Så får du misbruke alt. Har det egentlig misbruk? Det er det som Bibelen sier i Romerbrevet 8. Det som misbruker seg selv i mannkine. Nå i 4 Korint 6:9, så som jeg sier det her. Det er ikke godt rydg. Det som misbruker seg selv i mannkine. Ja. Hatt er misbruk. Hatt er misbruk av sitt likam. Hatt er ikke rett bruk av din likam. Slett ikke. Og
Onkel kanning gjør det i USA som viser til at homoseksuell lever i meal 40% stittre enn vanlige folk. De dreper seg selv. De åpner seg, de utsetter seg selv for rævlig smittum, deilig smittum. Og alle disse sjukene her, hva det kunne kallast, det er Guds refsing for svøynarui, anstikkjeligt levna, som til sjálfur velur og fører og pater sjálvan. Du er ikke skapt og så. Du er ikke skapt så, skal jeg si der. Ja, det er lukka mykje hva danske stateren sier, det er lukka mykje hva rattarskipanen sier, det er lukka mykje hva det sier nosshøttene av politikeren som i havn sier. Det er fløy flikvan lukka mykje. Jeg sier det er fløy flikvan lukka mykje. Det var skræp i mitt nøyrene. Det var skræp i mitt nøyrene. Det er akkurat hva det heva, altså. Jeg sier det hva det heva. Jeg fortalte der til at jeg er 42 år gammel, og jeg har sett dyr alt mot liv. Jeg har ikke sett et øyneste, ikke homoseksuelt dyr. Nei. Og jeg skal si der til at man er faktisk borter hvis man spyrer en bønta. Man er borter hvis man har finnet på å spyrja en bønta og man har haft nekran homoseksuell tarv. Altså, er du borter? Er du borter? Spyr bort, har han sagt. Det finnes det ikke. Det eksisterer ikke. Og sjalt og et veverlamp som fyrsta heste kan leipa, springa på et annet veverlamp, du sørst at det bare spølne. Han stinker ikke limen tjasar inn i reivarholdet av øren vekkere til. Så skoid bortur er han ikke. Oi. Men til mennesker. Kvoi? Tøy at tei og i opprøre og i møte tøy som god til lagt inn i deg. Det menneskene er den øyneste som er så mye klauk og negv klaukere enn dyrene. Det er hun altså. Ja, det er hun altså. Og god til vi grunn til menneskene vi dyrt og tign og det er som Satan er ute etter at spidla og forpurra. Og det gjør han så. Vi har få menneskene at oppføre seg som jeg vil ikke si som djør, som jeg har langt sagt der, djørene gjør slik at det her. Jeg vet ikke hva man skal kalle det. Som borst. Ja. Godleis borst gjør dette. Ja. Og det kunne det bare smyrja inn i egen ja det kunne. Og lett det bare svøye etter oi. Ja. Svøye det etter oi. Så svøye det etter oi. Men det er sannløgjen, og det er tøyta svøye etter oi. Hatta høyrer angastan i høyma. Jeg legger ikke ui hva hver seg kvett. Prestor, ditt og datten, tignar med vår borgarstjåre og løgmævur og hakstarattar dømar sier ditt og prestor og ditten og datten. Det er bort. Bort. Det er hva det altså er. Ja. Det er bare mennesken som finner på det her. Ja. Og
Jag vet inte vad man ska säga mer om matta, men nej, alltså så är det onkel som säger ja men alltså ja, nej, låt mig släcka färda. Låt mig säga det så snart, jag finner det han anstickliga anstikten att människor har samlever vid djur. Ja, så är det människorna som är då, som har arbetat. Det är människorna som får att det är säkerlösa djur i gång. Det kan säga det kun. Det är inte djur. Nej. Djuren har varit sig inbyggt i nyse. Och det är du helter inte. Du finner på att du erst spilt i hötten. Det var inte annat. Du finner på att du erst sjukur i hötten. Du har en sjuka tankagångt. Som djuren är slett inte häva. Ja. Teatro. Tria Mosebok 20:13. If a man also lie with mankind, as he lieth with a woman, both of them have committed an abomination. They shall surely be put to death. Their blood shall be upon them. Hatta kommer ut ur munnen och gode Jehova. Hatta inte Muhammed etla ord som är tillskriva Allah, men att det är god Jehova, Israels god, som har varit föringa god i 1500 år. Och som är min god, det är han som säger hatta. Han säger att det är anstigt och det är säkert till dig. Och Paulus enterteker det samma i Romarbrevet kapitel 8. I Romarbrevet kapitel 8, här som han i vers 26 och 22 tar han till att kvinnorna gör sig lesbiska och männen gör sig homosexuella. Och så ändrar han vid i vers 22 och säger till att who knowing the judgment of God that they which commit such things are worthy of death. Det är väl till dig. Ja. Det är inte att jag mäl till näka för att dräpa tullig folk, men jag säger det att Guds rättvisa säger det att det är väl till dig. Och medan bära loven var och nöjen kom och Jesus Kristus så blev det dripen det som funnit på tulligt. Och bara för en 300 år sedan att det 1600-talet så var det här efter en Brättlandet till döms för sodomi. Men King James var konkur i Brättlandet. Så blev det dripen. Ja. Det som gav sig ut i tydligt avlävna. Du väl det själv. Du gest det själv till det här. Du är inte fattar så. Nej. Du ganska helter att du är fattar så. Och du ganska helter att du är homosexuell. Men det är du släcke. Det är du släcke.
Loika så lite som näka av alla dessa dyra rättene som jag nämnde jag börjar vi som vi har haft i mun och liv. Loika så lite som näka av tog var homosexuellt. Loika lite är tuta. Ja. Så kan onkel säga, ja men vet åt en hund och han leper på allt. Han leper inte på soforna och nökta sig själv av soforna. Ja, hundar. Det är bara tog att ungen tog är där. Det lär man bara säga där akkurat som det är. En hund kan lepa på en sevpilla om så ska vara. Men är en tog här och tog är det han där. Ja, så för han inte etter han fer etter tøyjene, skal jeg si der. Ja, det kan jeg garantera der. Det er jo bæra menneskene som finner på slukan tremannskap som at det er. Og at det er synden som indikerar til at menneskene er bliven fullkomligt spilt. Ta i hatta börjar att florera och nörast och ordla växa i en lande och värjast och framälskast och det som är in och det som är flott och ditt och datten som det blir i Danmark och som det ska tröttas till att bli här i Färjön. Ta ständigt dömaren när ska se till kun. Ta stendur dømeren nær. Hva for dømer det er? Ja, dømeren. Vi kunne säga tre veraldapartier. Vi kunne säga kinesarar och russarar och arabarar och koreanarar som strömmar in i Västerheimen och USA. Och sända raketter och komma flygvante och släppa atombomben över utvaltar störbojer i Västerheimen ein fyri och annan nätter och ein fyri och annan nätter bam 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 och splatt New York Washington splatt Köpenhamn och kvart var det Paris Oslo. Och vi kunde inte göra tar som nekver. Ja. Ja. Det är det som är vant för hända. Fått vi rätt av folket. Fått vi rätt av folket att hon har god och färdig att döma. Ständigt jag Jesaja 24. Ja. Ja. Jesaja 24 fra vers 4. The earth mourneth and fadeth away. The world languisheth and fadeth away. The haughty people of the earth do languish. The earth also is defiled under the inhabitants thereof, because they have transgressed the laws, changed the ordinance, broken the everlasting covenant. Therefore hath the curse devoured the earth, and they that dwell therein are desolate. Therefore the inhabitants of the earth are burned, and few men left. Tess vegna vera uppbyggvar gjerrarinnar brendir og fire menn etter. Hatt framtøyarlitt, hatt kjent den. Men hatt en dømur iver the world, som det stender her, the world, eller the earth, jørina, og det det som fer att hända. Ja, många år då alltså till många år. Men jag säger det vitt
det stendur bort fri framman, det kommer hendt i nærmaste framtid. Stakkals USA. Det kommer være bomba sundur saman. Det kommer det altså å være. Ja. Sundur saman. 3 håndspartier stendur fri framman dit. Og det er en rævlig trångt. Og jeg sier akkurat som jeg bor bare etter at det begynner. Jeg langsamt givn vi ikke etter førsken sjølvarp. Tar nevna ikke om de verlige tøyntene ute i heime. Jeg snakker bare vi. Jørgen Niklasen og John Johannesson og nu skal vi snakke vi Kara Post og nu for at snakke vi Løgman og så det at det tar rør i soppene luttla kasta skittna dunnohilden atter og fram og sier okkur ikke verlig tøyenter heimer stendet til å bresta i Korea og alle stedene det sier der ikke om du skal fære ut av Sky News for å få de verlig tøyntene vi det er meg flyggvann lukka mykje kvett Jørgen Niklasen er å si om tingene jeg sier til meg lukka mykje kvett John Johansson er å si om tingene det er meg lukka mykje kvett her som Løgmans smadronkren tjatekren hever å si om tingene det er meg lukka mykje kvett og i borgarstjøren i havn hever å si om reivarnar tjatekren og hvordan han vil forsværa tekon altså det er jo skøyd bort og i høtten det er det er bliven føringen det er en god leisur lorst ente som bare skal takk og venta seg om etla feran og i høytasta helvete ja, det kunne det bare takk og takk av og venta tekon om og venda tekon til Kristus og bli frelst ja det sier tekon så bånd fram hana det som fyrir var bare allmenn vetan jeg vil si at jeg var smatranker førjun i halvfjersen ta vær føringen og lengt ut i forsen ta vær føringen som holdt godrøtjen og som holdt Guds øktande som holdt altså så iverhøver jeg skal ikke si havnamenn tar kunne være hva der vilja men jeg sier bygdamævren møgnige føringen og Arna fikk at det her han den helvetskassan inn i kvarja stovo helvetskassan jeg sier helvetskassan ja som spyr atlan tremanskapen inn i kvarja stovo og han kom i kvarja stovo så var føringen røynur og hjärsta og i sinne han visste hva sint var han visste det var sint av uttrykkur og sint at gjøre sattmal inntil deg en kilur og så bare svitja det bare brauta det for åndsja altså det var spei sint og skam det var sint for gode og skam for allen samfellanen det gjørte man bare ikke altså og de som gjørte det de hadde så skam av seg selv de rundt til Danmarkar ja døyligt det var rett ta helt og tjunabondene og å være sodomittor altså det kom du slett ikke det gjør du slett ikke det fanns du ikke på du gavst ikke inn ut det først ikke her det fanns du ikke på nei det gjør du ikke jeg sier det kun til at de som
de som ser seg være homoseksuell eller homofil, de har sjálv gjørst det, og de har forvirret sitt egna hødd, de har forvirret sitt egna likam, vi hava givet seg ut utan. Så kommer det som å få virus. Du finnes der virus inn i systemet, gale. Ja. Ja, det sier der. Og. Det er ikke annet som den her kanningen fra USA sier, det var til at det hadde spørst, altså, 20.000 av homoseksuelle. Og kanningen visste til at 28% av dem hadde haft ja, det er sånn i USA, ja? Men det hadde 28% av dem hadde haft 1000 partnerer. Og de som hadde haft 500, det var omløy 18-20%. Og tallet av dem som hadde bare haft øyn, det var 0%. Så du sier til at det er ikke til at ja, men vi elsker på en annan, vi vilja bara leva som gift og tregan til det vi vilja. Nei, det som at han vil at det er perversiteter. Ja. Perversiteter. Og svinaroi og seløse. Det er hva det er. Det er akkurat hva det er. At det er ikke annet. Ja, ikke kom og si mer nok annet, du er veit bedre til. Jeg er nemlig oppvaksna bygd. Jeg er indoktrineret over. Så jeg ikke ser sjølvar for det var noe år. Ja. Og vi hadde ikke sjølvarp. Jeg var 11 år da vi hadde sjølvarp inni i husen, og det stod slett ikke stovene. Og jeg slapp slett ikke etter hver som helst. Hvis jeg sette hukte etter omkring svans, papegøy etter meg, færre ut slakket av lorster. Altså man fikk å vite hva det var gautæsjeligt og hva det ikke var gautæsjeligt. Så jeg er slett ikke blivet indoktrineret over, jeg er ikke blivet til for suttla over av kringkvarten noen. Det er oppvaksen og er alt at det er lorst i her. Tog er man i orda. Ja. Nå i Øslandingene kunne bare halda seg når i Øslandet. Øslandske sodomittaner kunne bare halda seg her. Det er ikke å lære fra Øslandingene. Jaun Gnar. Gjømmer Breik. Han er en klovnor og en klotte. Og Øslandska fortsettes eller at det er. Ja, jeg minns ikke hvordan nøyter. Han den her som Jens Arena nok det for at hitje på han. Han bærer alt det seg heima til seg selv var. Det sier det kun. Ja, så her jeg var ikke et øyneste homoseksuelt døyre i Kroatjel i Ritvik. Ikke en dunna. Og ikke en gass. Ikke en frensor. Og ikke en veggror. Ikke en tarvor. Ikke en kanin eller neka. Til visste hver snjaldraren åtte affæra. Og hver han ikke åtte affæra. Snjaldraren
snjaldraren hver han åtti affæra og ikkje. Ta vistu hannaner og honenar vistu kvært ter var skaptar til. Ter nemlig skaptar. Du nemlig skaptur gang. Det det som at har du evnokta til at du skaptur, så kan alt gjøre det samme. Da du vend god til bætje, ta ikke fanen iver ganske si der. Og det er hva det at løyvunna gjerra i sin her elskar landemoinen. Ja, vel gagnestikkun. Vel ui gagnestikkun. Jeg sier tikkun. Og det nemlig såløst nær at ta i mennesker for at åpna seg fire skyggeligheten. Hadde satanist. Hadde egentlig det djævla tilbyan. Altså hadde at æra satan og sin likam. Tikk hva det Og det egentlig satan som har tidsi iver og tunn hjärsta og tunn sinne. Og god og vitsen fratar. Fullkomligen. Du kanst vende om. Ja, hva gjerst du ikke det? Hva gjerst du ikke det? Det kanst du gjøre. At da kom jeg aldri å forsvære og ankan til at jeg kom under vi. Først skal jeg fangsel. Og i røy til du tryggvann til øttast og god. Fader som konkret først og støv. Det dette landet fer vi affæra til helvedes. Og prestene saltleiser til ikkje men her hava dit ein Guds prest som øttast god og hansar år, og ikkje danska staten, ikkje danska harravelte, og ikkje løgmanns smadrongen tjattekon, ikkje borgarstjåran i havn, etla neka anna såkalla vald, og jesn heimenon, gonga da i møte, sette da seg i møte Guds prinsippon, ja, så det ikke undergiven til møyr, altså. Ikke undergiven til møyr. Romarbrev 8, fra vers 18. Tøy vrøye Guds vil åpenbæra fra himne i møte øtlun av godlig løyga, og auratvise tja mannen, som halda sannløygan nattur og i auratvise. Av tøy at det som kan være vita om god, ei sunt ui tøymon, tøy god hever sunt tøymon te. Tøy hinner av skjønlige loder hansara fra skapan veraldarinnar klarlige satter, verande fætair av tøymon lodon som gjørter, enn ta hansara evige måttur og goddømur, så at tøyre utan ombering. Av tøy at tøy tar kjent og god, døymete tar han ikkje som god, og heldur var takksamer, men gjørdust fafongter og uimyndan om søgnon, og faviskuta hjärsta torra vær myrkja. Det kom myrskur i tørra faviskuta hjärsta. Ta kjent og god a byrja vi, men døymete han ikkje som god, valdu ikkje at han, tykte han og tryggva han og tar sleppte honom og tog kom myrskur inn i tåra sinne, tåra faviskuta hjärsta var myrkja. Vattande seg sjåvare vera voisar, gjørdus tar darar, tar for å sia knappt hvordan avfætliga klautjer der var. Hette egentlig 1800-tallet. Hette frafallet som byrja i ta, møy, og veksande grad.
vid Darwin och humanism och Freud och Nietzsche och Karl Marx och allt det där som är kommit socialismen jaunarflokkeren allt det harskalige og brøtt og dård hins av forgangelige gods ivrena mynd gjørt luik forgangelige manne og fuglun og ferføttun djaurun og skritsiktun brøtt og dård hins forgangelige gods ivrena mynd ja tar gjørt og god til denne mynd hatter katolikkane Hvers vegna godårsni gav tar upp till eurøynsko at røysten katolikkane men alltså folk årsni 8-4 tar til hvers vegna godårsni gav tar upp till eurøynsko jøgnum kyrntenar av egnu gjørsten tarra at vann era sunni egnu likam sunnamidlun ja du sagst til at tar evnakt av god fisk för evnakt av god fisk vill du ikke tilby han og det hadde du kjent til han fra början ja så for at det måtte seg å være så vysar vers 22 og så brøtte det dård gods ivrina mynd gjørt luk for gangen i manne og så først det mævor og så det djaur og så det skritsikt det tar det tegn lakkast bara det færa fra gods dård ivrig at tilbya mannen og mynda mannen og så fuglar og ferføtjar og skritsikt ja og skritsikt hva det er her nere satans gruer han jo symbolst som en ja og jo eten være en slanka hvers vegna godast gav tar opp til eurøynsko jøgnum kyrntenar av egnu gjørsten tarra at vann er som jeg likam sunna mittlun at seksuelt det det så jag sagt nu på vers 25 kvar brøtt og sannløyga gods ivrena likn og tilbau og tæna av skapningen møyri enn skaparen kvar all signaur over amen av hese grund gav god tar opp at ringun listun god gav tar opp at ringun listun og hva nu sier ringun listuner det er en ringur listur av vile lust tog enta kvinnor tar brøtt og hitt naturliga bruk ivrig til som imot naturen her sørst du det kommer her på en av veien kvinnor tar brøtt hitt naturliga bruk ter kjent det naturliga bruk men ter brøtt det ivrig til som imot naturen hva det når det imot naturen hva det til naturliga jo det naturliga til at en kvinna færsar en mann det jo naturliga til at en kvinna heldur færsar en kvinna og som vi sier der at det finna døyren ikke på ikke en gang en kuboi tønna til det bortare en neka kuboi døyr bortare ja det og vers 22 og som løs òsne mennene færande fra henne naturliga brukene av kvinnene brent og i gyrnsøyne kvør mot jøren men vi mannen virkande til som ausømelitt og møttekande og seg sjølven til virle til endurgjalt til virle vittlosøyner som var høstelitt at det ausømelitt for det første at det har ikke bare heim i skapen at det har ikke en gang heim i noen skap at det har angast den heima og møttekande i seg sjølven til virle til endurgjalt for vittlosøyner kan man sige som var høstelitt hva hentur? Jo, det har alltid vært
Alle möjliga sjukdomar och ungefär finns lukt. Och nu är det ända AIDS. Och som det är få. Och det är inte andävning mot det ända som det här allra helst ångande komma. Kommer det andävning mot det här så kommer bara också värre. Det har det Guds dömer. Det ständer här. Det är mottag och isär själv. Det vill säga och sin likame. Det är vi ju lärt. Det vill säga det är endurkjalt. För det vittlosöjna. Att det är en vittla. Som är hörskeligt. Det är hörskeligt att Gud slärde kaltandalle. Han gör där AIDS och du dorst. Det är hörskeligt. Du har själv be onta. Och du har själv be onta. Att det är osömmeligt. Att det är mot naturen. Du har långt av något god. Kom inte och kalla det frälstan tryggvande och du lever som en sånt mitt till. Nej. Kom inte se det. Jag flöjt jag vad du kallar det. Ja, men jag kan inte kyrkja till lukka mycket. Till lukka mycket. Det gör där först återlanda. Du kan så vara satans borst för du går till kyrkja. Jag vill ha godsötande. Det är vara godsötande. Jag vill ha frälstor. Det är vara frälstor. Och det blir ju du ju när kyrkja. Jag känner ankan som blir frälst i den här kyrkja. Ikke øyn, det kan være at det finnes. Jeg har ikke møtt om den. Vers 28. Og enta som tar en løyga i øy at atterhalda god og kunnløyga søgnon, gav god tar iver til atterkastelis sinnes. God gav der iver til at atterkastelis sinne, altså ja, man kan säga att förkastligt sinne. Reprobate mind. Reprobate till något som inte kan brukas till man kan bara bläcka det fra sig alltså. Att göra häsar låter som är inte sömmelir. Sagt du att det är egentligen samma folk i alla vägen. Att det är hos människan fettler tar ifrån till att hon är något är god. Vänder sig purasta bort från honom. Och vänder sig helt till Nietzsche, Freud, Darwin. Och vad sören var det? Goebbels, Karl Marx. Det vänder sig till människosliga visdom som i botten och grund är något är god. Och i botten och grund är något är god. Marxismen och freudismen och allt det där. Och det är egentligen det som allt det där moderna bygger då. Det är inte bara lösande arbete. Det är bara kalla vi öron benämnelsen. Men det bygger då Guds avnoktan. Moderna samhället är det är socialistiska samhället det här vi förrjun det. Det bygger då Guds avnoktan. Det är Guds fungedarligt. Jag tror jag vi inte en flyfläggvand lortfyrda. Alltså slett inte. Familjen färdig knus. Vis jaunstå och låna. Och så ska man bara röna lofta ötlund vi en rikvo av fagfolk och rådgivaren och allt skulle in. Men titta av skapt sjukdomarna själva. Vi tycker att Satan skulle åka av. Det är inte jaunstå med mannen och konerna. Mävren är högt, det har alltid varit. Mävren är konkurren. Och kona hans är drottning. Och det är inte spörningar. Här du har kongadöme här som en konkurrer som har sina drottning. Ja, så är paven den som är konkurren högst. Och drottningen ska bära luta för honom. Hon är inte, ingen drottning i den konche. Angast henne. Aldrig. Angast du alltså. Det blir till. Det är ju att mävren blev en skojt bojtur i hötten och hjälter och bojtur alltså. Ja. Kvinnodominansor. Nej. Det är bort. Det är bort att tänka. Det är bort. Jag kan inte se att det är mer än det är bort. Det är kul bort. Och jag hade någon.
Ja, jeg sier til en annen fyrt til det fullkomlig ding-dong klikka i Soria lagt ikke og tenker noen. Ding-dong, ding-dong, ding-dong. Vers 28. Og en ta som tar en løyga i øye at atterhalda god og kunnløyga søgnen, gav god tar iver til atterkastelis sinnes, at gjøre hæsarloter som ikke sømmelir. Hæsarloter, du tar så langt vekk fra okken som i ordan. Så falskene færa halt ut av edgene, det færa halt ned i flaure, det færa halt ut i skrapene. Det fullkomlig klikka i. Det hva det verre enn dørene. Dørene klau, en klikka likka. Klaukare enn dagsens tjonabans svujjande teis. Ein likka, som de sier vera klikka, hon hever ein meka alt sitt liv. Det bare innbyggt i henne. Hette min meke, og hon fylgjer honom, og døyran så syrger hon, og i ara vois og færsar ongan annan. Så en dans med alls. Hadde koner funnes som var så kanskje man kunne haft øyne. Jeg er virkelig yngste haft denne konen min løyve, men her finnes det ikke. Jeg vil ikke si bedre enn at her finnes det ikke. Godelige, heimagengande, ektamanns øttande Sara som ger mannesunnen drekkamon, og som passar bøtnene og helter heim, hon eksisterar ikke langer til javnavar godløysinganer hava utrodana ut ur Førjalandet. Ja, tykkara lorstar. Tykkara jeg var ikke kvært. Godløysingar, la meg bare si det. Som ikke sømlig, vers 27. Verande filter vi allar i euratvuse, siløyse, vansko, adjent, illvilja skape, fotler av øvund, måre, trattnaie, svitje, ønskape, teskarar, bakbøytarar, hætarar av gode, hætors fotler, hukmauir, reiparar, oppfinnarar av ytlundlutum, foreldrun avlutner, det ser man i det. Da jeg vokste opp, det kom ikke på tal å være foreldrun avlutner, det kunde man ikke. Nei. Og refsingen stod bort vi gotten, altså. Hvis jeg var avlutner, så var man ble avskjelt av det, altså. Og var man bare avlutner alltid, altså, så heier man blivit bokaur, eller flongtur, eller åtland, finnes en øyrafik, eller åtlanda, som heier veri på sitt plass. Pura på sitt plass. Og der stavnar man bare sataniskar, skøytbøyta lauer, som sier til at hvis jeg foreldre legger handa seg på at neka som helst, ja, så hev det gjørst øyna brottskjer og skal refsast av sin godleisa sataniska staten og oss. Det er helvetes borst. Det er helvetes bøtt. Det er marxister og sore. Det er det der. Jeg vil anka virden for det kun. Ja, det sier så kosser nå harst. Anka. Det er fullkomlig blåst. B-L-A-S-T. Det er det der. Det er nok da god. Det var en god tilbake. Og til valsikna og sodomi i fjør. Begge i borgarstjøren og tykkere løkmanns trumpur. Valsikna og sodomi. Og fikk å lova av tusendavis av islandskon reivrent og lorst enda sodomittun at forsørga okken avlasøkna. Jeg fer ikke avlasøkna mor.
Hon har ju så här alla så kunna chatta kun. Åttan skil sattmala brautarar Gera sattmala Tjona banderen sattmala och självtoj och hvis du gärst han sattmalan och bryter han alltså du borde ha så stora skamma där själv du kalla du borde skamma det så illa att gärst det bara slett inte du skamleis du har inte skam skapt du som falsk nummer det är några helvetes post det är sträckat det där God kommer att läta arabarna alltså näkor som där är då 30 miljoner eller vad det är det är ganska det var där oj tjejtrush jag vet inte vad det är ganska 40 miljoner och han kommer att läta 200 miljoner kineser och utskottsnäkor russarna är då tar slå sig alla i lag och kommer mot rock. Fylla 17. Ganska skjutare än 17. Och tar häva atombomber. Tar häva raketter. Så näk att USA som nu ekar knövnen inte kommer att klara att standa dem emot det. Och jag har hört profetier om detta. Det finns det mävor nere i Rumänien, en kristen mävor, som fick sjöner i 55, 65, 65, särskilt ta. Han har skrivit att alla nio tar lite ut en hemma så jag minns hur han låter. Jag kan launcha det till att det är inslag här. Han fick nekva sjöner från Anklon. Anklar kom till hans och visste honom ända tog att det kommer hända nu i ända någon. Han sa att det för att komma för fylking emot protestanterna och jöknen och en avsam pava. Det är han paven som nu, utan sista paven sitter nu. Och det kommer komma för fylking emot de protestantiska kristna och jöknen han och jöknen antikrist. Tryck vi är alltså. Och han sa att det är att USA kommer att bli bomba. Fullkomliga bomba. Och fortfarande kommer att finna det av kvar i USA gøymer sånne gøymsler av atomraketten og fortfarande kom at bomba de støyene her som USA gøymer sånne atomraketter de støyene kom att bli bomba i och alla atombomberna tja USA kommer att bli sprängda alltså och efter en dag och allt USA som det är kommer att vara fullkomliga öjlagt och kvart har vi att göra kvart kan Europa kvart mäknar Europa hvis USA är färdigt hvis det kräver USA att stola sig tar vi inte ha? Vad alltså du tar att göra kanske? Vad gör du då? Ta kommer muslimer in här och nöja det till att göra muslimer. Det kvart det har drömt om. Ja, mig kom det skjuta. Vad gör du då kanske? Ha? Tun så då mitt signande godlöses lost ända vad gör du då? Tun blaste godlöse lost ända vad gör du då? Tu som hever harst Guds år allt ut liv og hever livet i en kristen lande og nu venter landet allt sammalt gode bætje hva gjerra til ta? Hva gjerra til ta? Borsterikingen hon kommer å være om til at tøyna tre veraldar bare det i Brestra. Trygg vi er altså
Hette ikke et allutande år, men hette samsværende en profeti i tjøynere, 50 år gamle norskare kone og i veldress under kjantro og tjejtrus. Hon sier til at det kommer være en lang periode av frie, og tjaunar kom at avduppa til hente så i 51 ta i Berlinmuren fett og kalda krutje var av lukka som ta helt man til nu for å være frigjord men så sier han til at så kom 3 veralda bare det omsøyra brest og helt avvanta fra en avvanta hos deg og atomvapen kommer att vara brukt och det kommer att vara rävligaste krut som näkrande är värre flöjre färger så ringt som näka andra krut än andra krut tillsammans jag minns hur säger det var helt rävligt och vad skvärt vände till inte om till föringar som höjre med nu så kommer du affärer jöknen där och du kommer att rista i boxebrauken någon och akalla Jesus man tar inte det vara för sent du tar inte men han var rikt såna bror upp vid frälst du i förrjun vi kommer vara för flickvand upp efter ja Heilig andans kraft kommer att rikta oss upp efter Lukas som eldvagnen rikte Elia till himmels Lukas som Enok blev litter upp till Guds Enok i första Mosebok Lukas som Jesus Kristus blev litter upp av en dördarskutje av Olivenfjallen Lukalais kommer han att rikta med och andra frälst i förrjun upp till sån Arren Heimeren kommer att bli dömtur. Vi älte. God säger att han har vantlägen, han skulle omgående döma Heimeren att vi vattnet. Men förra Petrus brev säger till att här är vi älte. Och i brännande hitta. Ja. Gören öll ska rönsast vi älte. Syndarna kommer att vara bränter. Så de mittaner kommer att få sina reiv bränta. Till. Det är inte det att jag hatar det, men jag har anstygt för det. Jag har virkelig anstygt för det. Det var självskilt ut och det välja det själva. Och nu ändå försvära det Satans politiker det kun. Helvetes bost. Ja. Lakvar tog det helvetes bost. Borgarstjóri i havn tog det helvetes bost. Bispur, hvis du ikke var til å røysa det og tale et så er det også en helvetes svikarprofeter. Nu er det vissa bekänna kolör tid. Nu er paven dans som jag röjsa sig och tala ett. Kallar mig bara i fångsel. Jag kunde inte skita mig rata. Jag kunde inte skita mig rata. Men tänk om man fär i helvete. Ja, tack ska det bara sluncha ut i grånen till dömaren som dömer i fångsel. Det är ett helvetesborst. Och jag vet att jag har rätt. Jag är nämligen uppvuxna byggt. Jag vet att sodomi är inte naturligt. Det är bara ett sintot mannahjärta som är i upprör emot god som kan finna på det. Djävulen är nämligen inte skapt vi nökron medviti god oisar. Det livar bara som djävur. Det livar bara för att äta och reformera sig. Och det vita hävast allt kvart reformering är för näka. Det är paven dans som inte stinka en annan hand i enda tarmen. Eller svojnast
Vi går upp på 6 och paven vad det är som du finner på. Inte vad det är vad du finner på. Men det må helt ut att vänta till ekonom. Eller färra dit och i helvete. Och helvete är till. Alltså jag fortäljer dig om helvete är till. Jag har sådant som är värjar. Jesus är vurst med helvete. Jag har sett jävlarna där nere. Jag har sett på sig en cella ser ut när i höjtaste helvete. Jag var här och tog mig ett kvarter. Och så visste jag mig himmelen att han här var bättre att vara. Jo, jag säger där sannolikan. Jag säger där sannolikan. Ingen annan ger kanske. Jag lägger inte ut det. Jag lägger inte ut det. Och låt mig säga där åt bara för att till 1905 fors. Försätta där nu. Hvis jag en journalister för Åman efter Havnagöten. Ja, årvännen och i havn. Han ser godläs och tåshavn. En tag. Och han är spurt. Låt oss säga 100 folk och en höjlandlägare där. Vad helst du är det naturligt att vara vad helst du om att det är homosexualitet. Vad du är det av jordan? Folk har du största vi sagt att det var skamligt att ha det omkastnas hemma. Och jag held du att jag släppa giftast i överhuvud. Alltså är det som man kan gifta. 40% har då ötast vi jurist vi hade någon bitisk grupp av. Alltså då långt ut över hoxomsåret. Att det är inlösande långt ute och skamligt har omkastats hemma. Jag prövar nu i 2013 för om man köken årvägen i havn. Vad är det som är brott? Alltså när jag säger där det är fullkomliga kopp och hötte alltså. 40% hade sagt jag det var finast ordan och det hade sagt att vi har någon fräck och anlite. Och en näsarjärvon nassvoisen anlite. Ja, det är att det här helvetes kringvarpe. Det är att det här helvetes kringvarpe. Och jag ser helvetes blöjn tjatikon sur i havn som jag var till för suttla. Jag ser helvetes tog att ta höjre till helvete. Satan öjer att det är. Satan öjer Hollywood allt som det är. Satan öjer MTV allt som det är. Satan öjer den G-Strongs-festivalen allan som han är. Jag för min part har vi inte vet att göra. Ikke ni eier. Ta jeg sier helvetes så banner jeg ikke. Ta jeg sier helvetes så det tog at helvete øyda. Helvete øyda til kringvarp. Helvete øyda så bløyen i havn. Helvete øye til løkman. Og helvete øye til borgarstjøra. Og helvete øye 40% til helvetes løkningsfalskje. Ja, men det er gong sjøvn for sagt. Tag og sjøvn for sagt. Til drepa fostur.
Till försvära fosterdrap. Och i förrjun. En foster ett barn som inte bara inte är vaxistött. Det dräpar dig. Det är mördarar. Det är mördarar. Av säkerhet som mannalöven. Det skulle hellre dripa barnamissbrukare, mördarar och sodomitter. Det skulle bara dripa. Så är det skiloj. Och det är rena till fatäck och det uppröka till kun själv. Det kan grusar. Det är man lukar mycket kvart det var sig i sjönvatten. Jörgen Niklasen. John Johannesson. Som då inte så väl Arna skulle färra ur öjnar position. Han skriver sig från han klickte sig från lika som det var för att trycka sig han fick lön ett halvt år ösning och i tog position medan han var färdig utan nästa så fick han dubbla lön och så kom och journalisterna snackade vi han så Jack han bara så slashkur här och bara smult i allt från sig. Alltså. Tid är då värre än Saddam Hussein. Och samma bin Laden och ditten och datten. Det är de mänskliga ringer. Det är de batenkorrupter. Och med var kom in och arbetsplatsen jamar sista vecka. En gammal politiker. Och lojare och omkring allmänna stånd i färgen. Från gamla tog jag. Han säger till att korruptionen var öjlig i färgen där. Ta konferenser räknar mun är jag inte sagt. Att det lojist moinen snatchingar läge, men han säger det. Han säger det var allt botten korrupt, allt som det var. Allt detta system i havn som det är. Det arbeider bara för sin egen uppryddning. Mine landsmenn tid må heldur hugsa det om. Og ei mykje det kom fyrir god i allvalda. Og det skal ikke være min det skal ikke være min vilje eller mitt motiv at bæra mala alt svart upp og mala onkel ville sagt mala fanan på veggen. Som om det ikke nøkkar utvever, det så sannlig en utvever. Og nu spyr jeg det, tar jeg sier til en utvever, hver han? Hver han? Han Jesus Kristus. Det ingen annan utvever til. Og det det som vi snakker om, at tid hava hørst om han. Alt er lov. Og nå venter det til heldur ut til yoga. Og hva søren var det? Det var enda prester som forsværer yoga. Og det venter allen opp nye som er rett. Og hært en mann som sier det kun sannløykan om disse tingene. Og sier til at jeg har fått ikke valsprester inn i studio som ikke forstand her på tingene.
balsprester in studio kring kvartmen. Ja. Nå essensen kærløyke til det, og så, men egentlig det ikke, det ikke Guds lov kærløyke. Kærløyke, han kjenner han slett ikke. Han kjenner ikke godaspresteren. Det gjør han ikke nøy. Og tykkere hovmynd av kærløyke til at man skal bare sier laga til alt, og alt bare i orden. Jeg elsker det til. Vær to bare til som to vil. Ikke rett og ikke forkjærst. Hatt det tålsømme, og det ikke godelitt. Det utur satansa munnen. Tålsømme utur satansa munnen. Han kan skøyna seg vidt og inn i helvete. Ja, det hva han kan. Det hva han kan. Jeg mener det her Søren Danstad til. Ja. Det det noen utvever i det så sannelig. Jeg sier det at det var kjent han. Det var kjent han. Til Jesus Kristus, som du bast til som smadranker. Som du bast til som smadranker. Hvor er det du ventet under bætje? Hvor ventet du deg til hans herre? Han kongen av konger, herren av herre. Og han før fra hjørnet for 2000 år siden. Han sier han for at fyrbygg var åkken en sted, og da han hei fyrbygg var åkken en sted, da skulle han komme atter og teka åkken til søgn, at vi måtte kunne være til honom om over Johannes 14:8-2. Og han kommer atter, vi endan og vi hamsins eller vi endan og hese tøyene vi liv i nei tøyene vi endan og tøyen kommer enda vi Armageddon tøy stora krøynun som Esekiel 38 skriver om. Det stendt skriver om til åpenberingsnøsene. Ta kjem Jesus atter om til tøyene. Det tryggvande kommer at genge inn i en trångt, hvordan lenge hun kanskje 3,5 år eller 6, jeg vet ikke. Men så, om det tøyene 3 veraldabarda i Brestra, om det tøyene, kanskje vi lukka oppleva det, jeg vet ikke. Men det skal være en trångt, og så stendt det at Matteus 24. Matteus 24. Matteus 24:20. Immediately after the tribulation of those days shall the sun be darkened, and the moon shall not give her light. Så her skal være en trångt, og så skal solen være myskja. Og mannen skal ikke gjøre ljus ut. Hvor hendet det? Til at ja, til at alt blev dolka. Hvor alt blev dolka? Kanskje atomkrutsch i byrja. Eller til at onkel meteoritter har lagt. Og alt hvis en store meteoritter räcker hjørna, så kan hjørna bli myrsken 2 år. Simpelthen øsk opp i luften det kommer så allmektigt eldgås her som det kanskje vi en stor radius og lava som flyger høgt opp i luften, og det kan godt gjøre til at det blir myrst av hjørna, simpelthen rettelig myrst altså. Til det som skal hende på en tattna trångtna. And the moon shall not give her light, and the stars shall fall from heaven, and the powers of the heavens shall be shaken.
And then shall appear the sign of the Son of Man in heaven, and then shall all the tribes of the earth mourn, and they shall see the Son of Man coming in the clouds of heaven with power and great glory. Hatt ikke symbolist. Jesus blev littur fysiskt av Olivenfjallen. Gjerningar apostlarna 8. Han blev littur fysiskt av Olivenfjallen. Han røys upp fysiskt. Han åt stoktan fisk og honungskøku. Thomas stakk sin finger inn i hans svar. Og tar fjord ut av Olivenfjallet, og han blev littur upp herfra. Og så tar han vær littur upp, så standa två anklar her. Og ja, Gjerningar apostlarna 8, 20-11. And while they looked steadfastly toward the heaven, let me lesa fra vers 9. And when he had spoken these things, while they beheld, he was taken up, and a cloud received him out of their sight. And while they looked steadfastly toward heaven as he went up, behold, 2 men stood by them in white apparel, which also said, Ye men of Galilee, why stand ye gazing up into heaven? This same Jesus, which is taken up from you into heaven, shall so come in like manner as ye have seen him go into heaven. Han skal komme atter samme hatt som tar så han tekna han upp inn i himlen. Og han skal støya ned atter av Olivenfjallet, det sier Zakaria kapittel 12. Da han kommer atter så støyer han ned av ta fjallet her som han var litt opp fra. Og han kommer fysisk atter. Så at det er ikke symbolst at han skal komme atter. Vi kommer ikke bare innsutja nekka til noe. Vi kommer ikke bli til Kristus her. Som jeg vet at New Age vil jeg lære. Nei, til Jesus Kristus personlig som kommer atter. Personlig, han kommer nyer ur himmelen nyer av Olivenfjallet. Ja. Halleluja. Ja. Takk og lov. Men så det sånn kronikebok 6:14. If my people which are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven and will forgive their sin and will heal their land. Folk mot som kalla vi navnum moinum skal eimutja seg og bia og søkja anlit mot og venda fra sunnum vandovevun, ta vil jeg høyra fra himne og vil fyrirgjeva sintorra og vil grøa landtorra. Sars du? Her han lukka som en kollektiv bjarging. Man kan ikke kollektiv frelsa, men kollektiv bjarging. Landet alt morlig men frafatle og stendur ytla ut. Alt landet kan venda seg fra sin vandovevun, venda seg til Herrans og be Herran om å fyrirgjeva døymon. Og Herren vil fyrirgjeva døymon og vil grøa landtorra. Hatta kan også Jesus Kristus God fægir i himmelen gjerra fyrir alt fyrir land. Og til vil han gjerra. Vi kommer ikke at hesta sikning av at valsikna anstikter. Vi kommer ikke at hesta sikning av såsnar som til vilja styra landen under det. Til forbanna landet. Til forbanna landet. Hei Mortensen og Kaili Johansen. Til det å forbanna landet. Tøy vi moin intrøntjandi avhøytan til tikkum boar og tykkare herskali og bæja lagtinju og landstyrnun at det venda tikkum vi og at det eimutja tikkum og at det sia kvann bals prest opp og senda han atter til Danmarskar eller senda han heim a passa hausen et lokkurt. Han kan være grævar, stein 4. Lett okkur heldur hava frelsta prestar i fargjum, som boa Guds år ratt,
Men så ikke til god og be tid om fyrirgjeving fyrir tikkara anstikter og fyrir tid det var rant til fatukkusen landen og rykka tikkun sjálvar opp tikkara grusar ja som nu så har vi altså anka respekt for tikkun men skal ikke øttas fyrir at jeg kommer så og vi har en ruppreie og har fullt av Salpetersbomben en jo i her og spranje nekra bygningu upp i luftna. Nei. Mitt vapen min halva i munnur som kallar det kontesten til dero og leker det ut av heimasøyna og leter einkvann lusta og gjere opp sin egna ho. Gjere opp sin egna ho og halda og sutja hina søyna av de høyla. Ja. Så må byrja vi å sia ikke ått øynasta dus av Kroagil og Rytevik vær homofilt. Ikke ått. Og du kunne fære til øynkvann banda rundt om alla klautuna og han har sagt det samme. Og varst du ikke til bare på forhånd så du ekvilja lutevitande i høtten. Ekvilja borter vil jeg sagt på en framlegende. Og det tid prekvært i det som det stender her i Romerbrevet 8. Romerbrevet 8. Vattande seg selv være visar, gjørdus tar darar. Ta menneskene heldig seg være klokare enn alt det gamla. Når vi kom videre og nu vi klok, altså. Angene vi kloker undan nokkon. Vi har funnet Nietzsche. Vi har funnet Karl Marx. Vi har funnet Freud, Lenin, Stalin, hva på han var det. Obama. Vi har funnet noe nytt. Ikke komme og vifta ved seg bøyblen her. Vi har nu vi blivet klok. Tar det blivet bort. Og det hva det er da? Jeg virkelig kjetter av det. Helt av myndelig kjetter av det. Og som vi sier, en gammal, nok så gammal, lokalpolitikere og løyere av en allmenn stavn i Fyrjun kom inn her som jeg arbeider i Søstervik og han sier til korrupsjonen i Fyrjun til hun har omgant seg som lykka. Omgant og ikke bare allar overste røg, men av öllun allmenn stavnun, altså. Hvordan det svinnast. Få millioner jottajar, og 8 millioner, setta nevnder og ditten datten, alt sitter fri høa lønner, og det gjer ikke peningsverk. Ditten datten, til det. Vend deg og søkje Jesus, søkje god, og forbjøve sodomi i landen. Vise jævngnar, borsriane, og lesbiskon politikeren ur Íslandi, så gjør de Dorafjøringen, og bare gjør vi alle Íslandingen Dorafjøringen, hvis det skjer ordentlig, altså. At det Sodom her når jeg bor her, skjer jeg her, jeg var ikke styr. Alt svever vi ötlun. Alt vi skilt trudjaferir, gift upp at trudjaferir. Altså akkurat som ikke, utan at himperast vi, utan at skammast vi. Det det som vi skulle lære oss med Fyrjun? Så sier jeg bare, give me a break. Give me a break. At lengt ut i dette. Han lykka er klokare enn til, hvis du heldur at det er. Han lykka er klokare enn til.